Experience the difference with Lonzatura Vision, where innovation meets experience. Authenticated team, backed by cutting-edge technology, ensures seamless execution and unparalleled results. Lunta guarantees credibility and professionalism in all its endeavors and services. We offer, among this, production and broadcasting of jingles, music videos, narratives, documentaries, press services and programs on occasion or outside, live broadcasting of mass and other church functions, government or NGO functions, and political rallies. Creation Ndikulandireni mu programu ya lero, programu ya Lunta Exclusive. Lero takubweretserani mneneri wa chipani cha Malawi Congress MCP amene ndi olemekezeka a Jesse Kabwira. Tufuna ticheze nawo makamaka nkhani ya momwe chipani cha Malawi Congress chikuyendera, komanso mpungwepungwe omwe unachitika pa 14 May, tsiku lokumbukira mtsogoleri wakale komanso mtsogoleri woyamba wa dziko lino Dr. Hastings Kamuzu Banda. Dzina langa ndi Bridget Mwanoka, ndikupempheni kuti tikhale limodzi kuti timve kuti kodi Akabwira komanso chipani cha MCP chikuti bwanji pa mpungwepungwe omwe unachitika pa 14 May. Akabwira, muli bwanji? Ndili bwino kaya inuyo. Ifeso kuti mumatiitana kuti ticheze tiyankhule zimene Amalawi akufuna tikambe. Chabwino, mafuna kudziwa poyambira penipeni kuti kodi kuchipani kuli bwanji? Chipani panopo tinganene kuti chili bwino. Mukatenga mmene tinachokera ku 16 September to this day, ndiyamike kuti tilipa palapangira ma by-elections adutsaja. Tatha kutengako seat ya ku parliament, tathaso kutenga seat ya council. Ku parliament ko chimene tikunyadira kwambiri ndi seat yoti sinapangidwepo defend. Moti tikamaona dedza east tunyadira kwambiri. Kulibe mpungwepungwe iyayi. Chipani yonse kumakhala izi ndi izi zoyankhula koma ndinene pano kuti ine monga woyankhulira chipani ndinothokoza kwambiri kuti zinthu zili bwino ku Malawi Congress Party. Chabwino, tibwere pa nkhani yomwe inachitika pa 14 May, komabe ndimafuna kudziwa poyambira penipeni nena kuti ngati chipani munakonza mwambo otani? Ndiyambe kuti monga chipani tufuna tiyamike kuti angwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda mbiri yawo yaonetsa kuti atsogoleri wonse amayamika. Timatokoza Dr. Bagiri Muluzi kuti atakhala anaona kuti iyi ikhale holiday ya dziko lonse. Kunabwera Bingu wa Mtalika nawonso atakhala anaona kuti tiye timange mausoleum. Achakwera atalowa mboma ananena kuti mwambo uwu uzikhala wa national. Ife kuchipani sikunali kwa ife kukonza mwambo. Timadziwa kuti mwambo akonza aboma. Ndeti takhala kuona zikuchitika tinadabwa kuti sitikulandira invitation. Titaona kuti invitation sikubwera. Tinaona kuti chimene chingakhale chabwino tifuse. Titafusa tinauzidwa kuti mwambo uliko, koma tinauzidwa kuti achakwera asabwire. Pamenepo panavuta chifukwa ife monga chipani kumene achakwera akanizidwa ife sitingapite. Chifukwa achakwera ndi mtsogoleri wa Malawi Congress Party. Mmene imabwera nkhani inali cha Monday. Ndetinaona zinthu zimakhala bwino tikakhala pasi nkukambirana. Ife monga ana akamuzu tinaphunzira contact and dialogue. Ndetinaona kuti no tipite tikambe nawo. Secretary General athu anapita anakhala nawo basi. Anakakambirana ndi ndani? Ndi NEC members. Tinauzidwa kuti amene akuyang'anira mwambo ndi Honorable Gangata ndi amene anapatsidwa kuti ndi woyimira president. So Secretary General anapita anakakumana naye pamodzi ndi
national executive members ndatapita anauzidwa kuti koyamba tinauzidwa kuti tikambirana koma zota president abwere tikuza koma ukuti mmawa ndi pa 14 tinauzidwa kuti Achakwera sangabwere. Anakupatsani chifukwa chonena kuti Achakwera asabwere. Akuti chifukwa anapereka ata president adziko sabwera. Nde Achakwera guest muntu amene angaitane nda president. Ndipo ta president sakubwera iwowo sangabwere. Nde ife tinadabwa fa dziko lino ni ma president angati atatu. Ngati mmodzi kulibe. Ndekuti awiri watha kuyimira. Koma tikuona kuti ayi ndithu palibe wokapatsidwa mpando akhalanda gangata. Nde ife tinanena kuti mwina dandaulo lina likuzokhala kuti akuona ngati Achakwera akufuna maulemu oti iwo ndi former president. Tinanena kuti ife ngakhale mtaitana Achakwera akhala pasipa. Ngakhale atakhala pa mpando wa plastic opanda ma protocol osakhala so guest of honor palibe vuto. Chifukwa Achakwera akutsata president wawo woyamba wa Chipani. Koma tinauzidwa kuti ayi sangabwere. Chabwino mneneri wa boma Shadrack Namalomba ndinacheza nawonso anena momveka bwino unena kuti boma silimene linakonza mwambo umenewu. Anakonza mwambo umenewu ndi akubanja. Iwowonso anachita kuyitanidwa ngati mtsogoleri wa dziko Professor Arthur Peter Mutharika analinso ngati oyitanidwa. Inu apa mukunena kuti mwambo unakonzedwa ndi boma. Timve ziti. Chimene ndingakuuzeni akamayankhula Shadrack Namalomba adziyankhula monga munthu amene amadziwa malamulo. Achakwera ali pa mpando anaonetsetsa kuti mwambo umayendetsedwa ndi boma. Nkona mmene timakapempha chilolezo anasaina ndi boma osata kubanja. Zikuchitika apazi anthu akufuna apeze zifukwa. Tiyeni tikayang'ane nkhani yoti oyendetsa mwambo wakamuzu ndi boma. It's documented sinkhani yokambirana. Koma kuti chaka chino atsogolera mwambo ndi akubanja. Ndeine ndikuti anthu akamayankhula endi ndauza Namalomba adzitsata malamulo a dziko lino. Dziko lino linapanga decision pa nthawi ya Achakwera. Decision imene siyendera kuti wina akufuna wina sakufuna. Nkhani yakamuzu day dziko lino linapanga kuti adziyendetsa ndi boma kupangira kuti zisalowe Chipani. Kupangira kuti zisalowe kuti wakuti akupanga kaya kuli Chipani cha UDF idziyendetsa ndi boma lili pamenepo. Tikamati tu boma sitikunena DPP, sitikunena MCP, tikunena Chipani chimene cha wina masankho koma chikuyendetsa zinthu mokomera wina aliyese. Nde ine ndifuna kuti ndinene kuti Namalomba asakuuzeni zinthu zosemphana ndi malamulo amene anapangira dziko lino. Ndine bwereze dziko lino linapanga decision yakuti kamuzu day lidziyendetsa ndi boma. That is not something joti wina angasinthe imene akufunira. Zinapangidwa ma statutes a dziko lino. Nde iwowo adakakhala kuti siwo amapanga. Ndi chifukwa chani ananena kuti Achakwera asabwere. Adakatuza ndi akubanja kaya kuti Achakwera asabwere. Koma amatuza ndi agangata kuti asabwere Achakwera. Now, number 1. Number 2, tinadzanena ife kuti kumene mwakaniza Achakwera MCP singabwere. Chifukwa amene anatenga malo akamuzu ndi Achakwera. Tachoka paja tinena kuti ife tipanga mwambo wathu tidzakayala nkhata after mwambo wa boma tinadikira. Titamaliza andi chifukwa choti timadziwa kuti tikugwira ntchito ndi anthu oti amafuna zifukwa tinakapempha chilolezo. Chilolezo sana saina kubanja anasaina ndi boma. Chabwino tinakali pa nkhani yokuti mwambo unakonzedwa ndi ndani. Inu mutakanizidwa kunena kuti Achakwera asabwere. Munafikirako akubanja. Ifetu akubanja wali Chipani. Mukamakhala mudzidziwa kuti akubanja nda MCP. Kamuzu anali wa MCP. Kumene timapita ukakamba nawo akubanja anali pomwepo. Akuluakulu ndikuuzeni ichi. Palibe chifukwa chimene DPP government ingathe kupanga excuse blanda apangai. Chifukwa koseko amapanga akubanja anali pomwepo. Kwatu kumalai Congress Party tili ndi Khumbize Chiponda amene ali mdzukulu wa Kamuzu anali pomwepo.
nde wina panasati hey mudapita kwakuti tinapita kulikonse and now tibwerere kuti tikukayika rifi tinakalemba kalata imene tili nayo titaupanga produce anavomereza. Okay, kalata imeneyi kapena chilolezo chimene munatenga kuchokera kuti kuboma. Yes, and chikoza kuonetsedwa apo tione kuti kodi chidindo chinchandani nthambi ya boma imene munakatenga chilolezo kuti niyo muende mu. Okay, analemba ndi administrative secretary tikamapita kumene kuja timayenera kuti tipemphe kwa amene amalamulira malo aja nde kuli ma council officers kuli anthu amene amalamulira town ino ende anadinda. Tsono ine chimene ndikufuna ndidziwe ndi boma la DPP kodi ndiye kuti akamadinda sadziwa chimene akudinda. Chabwino kalata yomwe ikuzungulira chifukwa ndinaonaponso m'matsamba a mchezo a akuluakulu a chipani cha MCP chikuonetsa kuti mwina authorization yomwe inalipo inaliyo yika nkhata osati yoyenda munsewu kapena kuyenda ngati. Koma tsono ndikuwuzeni kuti ukayike nkhata umayenda kuyenda munsewu sitiuluka. Munatenga chilolezo choyendera munsewu. We don't need to do that. Akuluakulu tisauzane zachibwana. Ngati ukayika nkhata uuluka, ngati ukayika nkhata ukwawa, ngati munthu ukayika nkhata ndikupatse an example panopo kuti ine ndibwere mu studio muno nenda kuyenda munsewu nde ngati ndapeza chilolezo chobwera kuno ndikuyenera kuti adziwa anthu kuti whichever way I will reach this place. Akuluakulu tisanapite tinapita ndi chilolezocho ndikukafika pa nkhatapo ndikanena kuti achokera kubwera tinauzidwa through munthu amene anapita nala baba malondera anauza kuti achokera atobwera amati abwera ncha mesa ayenda munsewu anavomera koma tisanafike anaomberedwa ndi ma tear gas. Zachitikaza akuluakulu ndinene ichi ndi zamanyazi ndi zachipongwe ndi zinthu za mtopola and wina sanganame amagazi atata apita chowuluka he had to walk and amaenda wapansi. He didn't even ride a car. Ndecho wawa ndifuna ndinene pano kuti aliyesa amvefa ine naliko a polisi kumachita kuimba kunena kuti mukutiona ifeyo ife nda polisi adati ife sitimadziwa ati kuti polisi ndi adati. Dikirani kaya musanapitirira akabwira ngatiso munthu mmodzi odziwa malamulo tikanali pa nkhani yoyenda mzinda wa Lilongwe malamulo amati chani. Ineyo malamulo ndipo ngati kuli munthu wapanga mademo ndineyo tikamati tikukayika nkhata akati mukukapita ndi malamulo okwanira chifukwa kokayika nkhata kuli nsewu. Palibe amene adzakuuzeni kuti pokayika nkhata timatenga separate permission ya nsewu separate permission ya nkhata never. Ine ndapanga mademo the first legal constituted demo inatsogoledwa. I was one of the leaders. Ngakale mtakamfusa Timothy Ntambo gift trapeze whoever sititenga chilolezo chosiyana kuti ichi nchoyenda ichi nchokayika nkhata no. And I want to repeat ndi zamanyazi kuti DPP government thinks tidzipempha kukayika nkhata pa president wathu but since there are masavage antundu menewo tinakapempha and mene tinapatsidwa kuti kayikeni nkhata timainodziwira kuti tiyenda kuti tikafikeko sitingapemphe ife nda Malawi misewu ya dziko lino timalipira misonko yathu palibe chifukwa choti tikapemphe kuti tikupempha kuyenda nawo pa msonko. Chabwino mukumva mwanga kuchokera kuboma kunena kuti ngati ufuna kuyenda pa ndipiti munachitira ino ngati MCP mmene otenga chilolezo ku Lilongwe City Council komanso ku polisi chifukwa tena kuti pa ndipiti paja pamene akhaso a polisi amene akupena opereka chitetezo inu zilolezo zimene munatenga. Ndinene pano kuti amene angakuza ndi zimenezozo ndiwozungulira mutu ndipo ndi chitsiru. I'll say this ine ndakhala ndikupanga mademo palibe demo imene matengedwa ujenawiri ukanena kuti ndukayala nkhata paka muzu mosorium it means kuti ukuloledwa kukayenda kupita kumeneko. Chonde don't insult us by saying we should have gotten my permission atatu. No, malamulo aku council malamulo a dziko lino sanena kuti tipemphe ma permission angapo. No, that is false, that is wrong, and that is an insult. Tikanena kuti ndikufuna ndibwere ku nyumba kwako sisi utanthauza kuti ndibwereso kuti ndiyenda ndege ndiyenda munsewu. No, anamalomba must stop insulting our intelligence. Tinadutsa ma procedures and ma procedures amati pemphani chilolezo and this is the first government in the world
yopempha kuti ukayike nkhata, koma we did. Ndelero asatipezere zifukwa. Anthu awa si ife tanena kuti alephere kusangalatsa alimi, si ife tanena kuti dziko liyavute chonchi. Ife timangofuna kuyika nkhata pa president wathu. Endi ndineneretu pano atire tiye gasanga tire lero ndikunena pano angwaza kupangidwa defend da apolisi 300 pamene abobe anamwalira so watangata anthu akusowa every day kusowa watangata. Ife monga Malawi Congress Party tikuthokoza ndipo tipemphe pano abweretse so 300 yena president wathu agone mujenu ause mumtendere, koma zote mnene kuti mudayenera kupempha chakuti no ine naenda demo yoyamba ya academic freedom sitinatenge zilelezo ziwiri dziko lake lomweli ngati zakukanikani chifukwa choti mwambo wanu unalibe wanthu. Kamuzu si wanu, anu ake siwa la Kamuzu ndifeyo. Simunganene kuti ife sitingabwere kwa Kamuzu, never. Ife timutatikaniza kubwera kwanuko tinanena kuti it's okay, pangani mwambo wanu. Ife chimene tipange simple, tipanga watu mwambo. All we asked tikukayika nkhata pamene panagona fumu yathu. Ndelero wina akati hey simulatipempha ndandani wanje ngakhala afune asafune Kamuzu ndiwo Malawi Congress Party property. Kaya wina akuwadzuka mawa akuganiza izi ngakhala atatitani ngakatati manga Joseph ine ndikukuyankhulani lero titangochoka kukathidwa tiye gas kwabwera ma Land Cruiser awiri kunyumba kwanga to try kwanza ndikupsyeza, koma ndifuna ndinene ichi pano pa TV mene mukundimvetsera ndikufuna ndinenele tu Malawi Congress Party sikuopa chilichonse paka Muzu simungati chotsi. Chabwino munafotokozapo so kunena kuti nthawi yomwe munkakafusa kunena kuti nchifukwa chani simunati yitani akubanja analipo mwepo, mnachulapo za akhumbize Kandodo Chiponda kuti analipo mwepo. Iwo ngati wakubanja komanso mmodzi mwa akuluakuluso amuchipani sana fusitsitse mwina nkupanga zotheka kuti mwina president wanu mtsogoleri wanu apezeke pamalo pamenepo. Ndipo mwina kudakhala kuti kuli chilankhulo china chimene ndingayike Honorable Khumbize Chiponda sikuti anangoyesetsa kokha ananena kuti Kamuzu ndi property ya Malawi Congress Party. Kamuzu palibe angatiletse kuvala salu ya Kamuzu tsiku limenelo. Ndipo ife sitiwopa kupanga mwambo wa Kamuzu. Si wakawo mukakaona mwambo wathu tinali ndi mama akadzamira anabwera nde ife tikuuzeni kaya anthu mutachita uchita chotani dziko lino kuti likhale Malawi anapanga ndi Kamuzu. Ngati mukuona maphunziro ndi Kamuzu, ngati mukuona zakuchipatala ndi Kamuzu, university ndi Kamuzu, chilichonse chimene lero tikudalira Kamuzu wake wa Congress. Ngakhale mutachita kuti mutani simungathe kudzalekanitsa Congress. Andi apa ndifuna ndibwere kunkhani imene ikumandibwetsa ulesi kwambiri. Titathilidwa tiye gasi kuchokera pa museu wopita ku headquarters, chodabwitsa anthu anachita kulowa mpaka nakafika ku headquarters kuthira tiye gasi. Ine ndinalipo, nali munthu mmodzi womaliza ndikumachita kuti Jesewe tirani kunkuyo tirani tiye gasi uyu baba ndiye ndimalize. Chodabwitsa rifi imene mafuna muike ndi chifukwa chani mapanga target chakwera kwa ifeyo. Inali assassination attempt, mumafuna kumupha chakwera, mumafuna muphe anthu amene ali Malawi Congress Party, ma members athu. Ndikunena pano usiku wa lero kukungozungulira police headquarters. Chifukwa chake ncha why chosatisiya chani ife sitinalimbane ndi munthu. Why chimene mukufuna ndi chiyani? Pano ndipakanema mwanena kuti anthu amene wamwina anali ndi chiwembu yofuna kumupha mtsogoleri wanu wa chipani cha MCP. Muli ndi umboni? Yes, ndikuze umboni number 1. Mwabwera mukunena kuti achakwera atakubwera wapita baba Marondera wakafika. Akuluakulu ife mwambo kuwata achakwera akuyena kubwera kuno ndikuyankhidwa ndi apolisi achakwera atakubwera. Ife kuja mkunyamuka ndikuthira ya tiye gas mutavomera kuti achakwera atakutani atenga chilolezo mwanena kuti atakubwera.
tiyegasiyo kukathira pachakwera kunali china ntindi, ndipo mukati muone mavidiyo ndawa mukuwaona anangotsata chakwera wa athana ndizo takuthamangitsa chakwera kapena afuna athane ndi chakwera mudzichitotchula kuti kunkuyundi kabwirawo baba malonderawo kumachita kumva sinonena tuzouzidwa ndikunena zimene ndimaona. So ifeyo monga chipani we have a right kunena ngati munthu amatipanga target chikuti wawa we were targeted chifukwa ife tinadutsa 1 tinakanizidwa kumwambo 2 tinatenga chilolezo koma 3 tinauzidwa kuti achakwera atobwera koma from there tiyegasi inabwera mafezi 4 sikuti nangothidwa kamodzi imati kutira nkubwera kutira nkubwera and muone kumapeto mpaka nakukalowa ku headquarters. Ndikunena pano usiku wa lero nditokuchallengeani nyamukani mukaona kuti magalimoto a polisi akuzungulira ku headquarters. Mukuonera Luntha exclusive pompano pa Luntha television, ndipo lero takubweretserani mneneri wa chipani cha Malawi Congress MCP amene wandu olemekezeka Dr. Jesse Kabwira. Nkhani yomwe tikufuna kuti ticheze nawo kapena imene tikucheza nawo lero ndi mpungwepungwe omwe unabuka pa 14 May, tsiku lomwe dziko la Malawi limakumbukira mtsogoleri wakale komanso amene anali mtsogoleri woyamba wa dziko lino Dr. Hastings Kamuzu Banda. Mukunena mwawo Dr. Kabwira akunena kuti anatenga chilolezo chonena kuti aende akayike nkhata pa malo amene mtsogoleri wakaleyu anapuma, koma ali mkatikati anathidwa tiye gasi, mtsogoleri wawo anathidwanso tiye gasi. Akabwira ndimafuna kudziwa nawo kunena kuti munakakhala kuti mwina mwatsatira ndondomeko zonse zoyenera zimene aboma akufotokoza zija. Nkhani imeneyi ikanafika pomwe inafika pacha. Yes, fena tsatiratu. Anana kuti musabwere siti nabwere. Anana kuti achakwera sako afuna siti napite. Ife tinapita kuwa panga zathu. Mwanipetsetsa. Anana kuti tinapempha kuti tikaike ujeri nkhata. Anana kuti bwerani. Tinapatsidwa chilolezo ndipo tinauzidwa kuti bwerani. Koma tinathidwa tiye gasi. Ndinene pano akulu palibe pamene tinaphwanya malamulo. Ife tinatsata chilichonse chimene anthu awa amafuna. Chipani cha Malawi Congress Party chimatsata malamulo, ndipo chipani cha Congress sichili pano kufuna kusokoneza, koma zonse zimene tidapanga chimene anthu awa akuyenera kudziwa DPP ife sitidzalola kuti Kamuzu ipite ife osapanga mapemphero. Tinakapanga mapemphero ndipo kumapemphero sitinatukwana aliyesi, ndipo kumapemphero sitinanyoza kwina aliyesi. Ndeti nati tufuna mtsogoleri wathu akayike nkhata. Andi tisananyamuke Richard Chimwendo Banda our Secretary General anachito kuonetsa chilolezo chimene tinapatsidwa. Kuchoka paja director wa youth anachitopita ndikukafika ukafusa titobwera anauzidwa kuti bwerani. Koma popita tinakumana ndi tiye gasi. Palibe njira imene DPP ingandiuza papa kuti tinalakwitsa pati. Ayi. Chimene tingafune kunena pano, Kamuzu ndi property ya dziko lonse. Kamuzu si munthu woti tidzikira za ndale. Choyamba chimene chinalakwika panalibe chifukwa chowalitsira president kuti asabwereko. Ife a president adakabwera panalibe zonsezi. Tiyeni tikamafuna kuyang'ana nkhani tiyang'ane kuti kodi chatsitsa dzaye nchani. Chimene chasokoneza zonsezi ndikwaletsa president ndikudzanama kuti mukutilola kukayika nkhata ili musakufuna. Mudakangotuza zoona. Koma masewera ngati awawa mukupanga zoona izi zikuonetsa kuti boma la DPP lufuna lidzetse nkhondo. Chifukwa ifeso nchipani kutiletsa kukalira mtsogoleri wathu amene anayambitsa chipani chathu, amene anapanga dziko lonse. Chimenecho si chilungamo. Ndiye pampungwepungwe umenewu alipo amene anavulala kapena mwina kutaya moyo. Yes, ine nditakupatsani mayi amene namuona. Ine ndikukuzani pano kuti ndipume ndimalephera. Koma chifukwa choti ine ndi mtsogoleri woti sindilola kuthawa nkusiya anthu akuvutika. Achakwera mukati mwaone amabanika.
mukachoka kumene koko dziko lino mtsogoleri woti anakhala president ali ndi right yopangidwa protect, koma tsiku limene chamapangidwa attack ndetiye ndipite kwa anthu wamba. Tsiku limene tinakumana ife tinandi anthu akuma area, anthu a district, anthu a region, anthu a NEC, ma former ministers. Ndifuna ndikupaseni za mayi amene amagulitsa mtedza anapezeka kuti anali panja paja. Uyu si member wa MCP ndi munthu wamba. Tear gas inamponyedwa kukaponyedwa ku headquarters kucha. Anapezeka kuti akulephera kupuma, ananyamula ndanyamata achipani kwa nthira madzi. Zachitikazi ndi chipongwe. Chipongo sati kwa anthu Amalawi Congress Party, koma kwa Amalawi. Andi mawa anthu a DPP dziwanichi. Pamene anthu akukumbukira Kamuzu, sa Congress wokha amene amakalapo, kumakhala azipani zina, chifukwa Kamuzu anali property ya wina aliyese. Ndiye chipongwe mapangachi, mapangira wina aliyese. Ndiye ndimafunanso kudziwa nawo kunena kuti mafotokoza kuti mtsogoleri wanu komanso nthumu kuchokera ku chipani zinayamba ndithu kuyenda pa ndipiti. Sindikudziwa kuti kuchokera ku likulu la chipani chimene chimwanenanso kuti tear gas wina amakaponyedwa ku likulu kwa chipani menechi. Pamene tear gas anayamba kuponyedwa panali pati? Ine ndikuze ndifuna nali womalizira, ndinene kuti kwa akulu nali womalizira kuchokako. Fandi ndimaperekeza honorable mama, right honorable mama Cecilia Kadzamira fukwana abwera. Tinaliso ni maveteran ambiri, maveteran akamuzu amene anabwera. Ndinatuluka pa gate, ndikufika pa gate ya headquarters. Pamene ndayamba kumva ma tear gas, tikufika chapa embassy ya America. Anthu ena anali chakwera mene monde kuti afika pa filling station ya Toto ichi. Kunayamba kupulitsidwa ambiri anayamba kuthawa. Ine I advanced. Ndinapita kunena kuti kumene kuli president wanga ndikumene ndikafika. Kaya tikawotchedwa, kaya tikapidwa, tikazona komweko. Koma tear gas wayamba kulirira. Pajabali I think the German embassy. Kaya the German panopo famu jala ndimanga treason ankatithamangitsa DPP baja ndikupa kumbukira. Koma tikanoti American embassy mwangodutsa pamene panayambira tear gas. Kwa ine mene ndimapita. Koma kwa president ndili chikupiro choti unguti atadutsa akungodutsa Toto filling station. Kambuku Toto filling station. Kambuku ichi. Ndithu. Ichabwino tikanalibe pa nkhani yomweyi mwafotokozapo kunena kuti anthu ena adavulala, komanso sitinamveko malipoti aliwonse onena kuti pali munthu amene anavulala. Tikukhulupireni bwanji kuti anthudi anavulala? Mwina malo moti munzika injira Malawi amene anavutika tsiku limene lero, tiye tikumbukire anthu amene anavutika. Mungati mukufuna kudziwa kuti anthu adavulala, mungodziwa kuti kodi history kapena evidence yoti tikaphulitsa utsi wokhetsa misozi pamaso pa azimayi oti ngoyembekezera pa anthu opunduka, kodi kwa anthu amene mayendedwe amavuta. Anditsikiri kunatuluka maveteran oti mayendedwe amavuta ambiri, tikamakula respiratory issues zimabwera, kuvutika kupuma. Ndiye ndinganene kuti kwa Malawi aliyese akutimva ndi chikulu choti ambiri andi agwirizana nane kuti pamene tasonkhanitsa anthu achikulire, anthu amene ali oti ovutikira ndalama, oti kupita ku chipatala kumavuta, tidziwe kuti tikaponya tear gas tikuyika ambiri pa chiopsezo, chifukwa ena amagwa. Ndikukumbukira kuti tikungochoka pa Reserve Bank paja kunapezeka mzimayi wagwa akulephera kuti adzuke andi akuvutika kupuma. Ndithokoze pano achinyamata onse Amalawi Congress Party chilemene anagwira kuona kuti akudzutsa anthu, akuthandiza anthu including ineyo amene oti mwina kupuma kumativuta. Tsiku limene linaonetsa kuti youth ya Malawi Congress Party imagwira ntchito ya dziko, si gwira ntchito kusangalatsa munthu, koma pakabwera pavuto ngati ili ndi anthu oti anagwira ntchito yabwino. China chimwe ndifuna ndiyamike, youth yathu inadzigwira. Idakakhala ina idakatenga miyala, idakatenga chani, koma tinazuza kuti dziko litinamanga ndife. Ngati kuli misewu ndi Akamuzu, ngati kuli ma invest ndi Akamuzu, ngati kuli nkhani ya chakudya alimi ngati amadziwa business
ndi Kamuzu ndiye tinazuza kuti chimene tipange ifeyo woyipayo kanthu koyipako kasapeze mpata andisikanapezedi tili pano dziko lonse likuwayang'ana anzathu a DPP wakuti chimene chinde chani kuyika nkhata kunakhala mulandu liti kukalira maliro kunakhala mulandu liti. Ichabwino kukamba za nkhani imeneyi itachitika tinaonapo magulu osiyanasiyana kuphatikizaponso mabungwe akuyankhulapo pa nkhani imeneyi. Mabungwe ena nditchulapo pano pali NAPU imene matsogozedwa ndi Benedicto Kondowe, pali Malawi ya HRDC amene wapa mpando wawo ndi Michael Kayas anapanga condemn mchitidwe umenewu kunena kuti suwabwino zinthu sizinaende bwino pafunika inquiry and all that. Komabe reaction ya anthu I believe kuti even matsatira statement ajakatuluka inu kutsatira zikalembedwa kutsatira mukuona mwanu reaction ya Malawi pa nkhani yonseyi inali yotani? Mukuona kwa ine Malawi first was imene ngabuze nakulu ine ndakhala ndikupanga nkhani za human rights pantayatali Malawi sopusa Malawi wambiri akuuzani kuti Kamuzu ndi waliyese Kamuzu safunikira kuti wina wakauzidwe kuti usapite kumwambo wa Kamuzu. Malawi aliyese sanje tuchitipa akudziwa kuti Kamuzu ndi munthu amene timamunyadira mopanda kuyang'ana za chipani ndipo mmene anamva kuti achakwera aletsedwa ambiri anadabwa kuti chavuta ncha. Ndipo Malawi amene ali wanzeru wodziwa kuti amakonda dziko lake sakumvetsa kuti chovuta nkuyala nkhata muti ncha. Pano tikukhala ngati nkhatayo kungoyala ndi kuti dakalanda boma. Ndipo nkhata amene ifunika kuyijambula chifukwa nkhata injamphamvu yoti kungoyiona DPP njenjebera asayale nkhata zimene Malawi akudziwa lero njoti DPP kumuopa Chakwera chifukwa anadziwa kuti Chakwera gulu limene abwere nalo kukayala nkhata iwo ajasanga make. Malawi akudziwa kuti DPP kudziwa kuti lasokoneza dziko achakwera poyala alumbi bwenza kuti munthu ujankati kula mitengo yabwinochi ana skulu bwenza kuti ujankati patsa mabesari masivo servants bwenza kuti uja ankatilipira bwino osatidulira salary ujada tilemba zinchito uyu adakadziwa kuti anthu akansa adakamana kuti ujada tibweretsa cancer center ma health center so uja analiwa umodzi samasankha anthu samanena kuti tavimana fetereza vili kwa mawo vulima soya nde nkhani yavuta ndi chimenecho kumuopa Chakwera ndipo mantha ndi kuti Chakwera sapanganawo za chibwana nde nkhani imene inavuta. So Malawi wambiri mkakayang'ana matsamba anchezo akumva chisoni kuti DPP imachulidwa boma fa boma silipanga izizi boma sili njenjemera ndi nkhata inu nkhata tunena pano kuli apolisi 300 akugada nkhata inu ndifonyadira as Malawi Congress Party kuti mzimu wa gogo wathu ukusa mutendere ndipo mpaka na anthu 300 akumudikirira koma ife tikuti kumbukiranso na Malawi kuli abobeko anamwalira palibe apolisi akayang'ana kuti zikutani asakrani ndawo atimamva kuti athamangitsidwawo atengedwa. Dziko lino lili mavuta anthu achalubino akuvutika koma tasankha kuti tikayime iyitakhala rifi nde muone anthu 300 apapa adikirira rifi zomvetsa chisoni kaboma kochititsa manyazi kaboma kamantha ndipo mmene tikuonera ifeyo anthu awa atipangira kampeni ndipo tathokoze a DPP for becoming the chief campaigner of Malawi Congress Party. Tikanali pa nkhani yokhudza reaction ya Malawi mwanena kuti mumatsatira bwino lomwe ma reaction ya Malawi kuchokera masamba anchezo ineyonso ndi munthu mmodzi amene ndimayitsatira bwino nkhani imeneyi ma nyumba zofalitsa mawu zimalemba luntha imalemba mukuona mwanga anthu ambiribe amoneka kuti asangalala nazo kuti sachitika chonchija inu simukuona kuti ndi wake up call kuona kuti mwina china chake kuchipani sichikuyenda bwino mukuena kuti mukonse zomvetsa chisoni ase Malawi palibe Malawi akusangalala kuti dziko la Kamuzu linasokonezedwa chonchi kulibe Malawi akusangalala kuti Chakwera analetsedwa kupita kwa Kamuzu. Amalawi ambiri akudziwa Chakwera ndi amene ali pamalo pa Kamuzu ndipo iye amafunikira akapite kumwambo umenewo. Amalawi ambiri akudziwa
kuti Kamuzu Day is a national holiday. Achakwera tali pampando. Ankati chilembwe. Palibe chilembwe day anamisa. Sanka. Kuti aine ndipite kokha kumene anthu amayankhula chilankhulo chimodzi ndi ine. Amalawi ambiri ndi onyansidwa ndipo ndi okwiya pa zimene zachitikazi. Chifukwa Amalawi amadziwa kuti tsiku la Kamuzu Day ndi tsiku limene timamangana, ndi tsiku la umodzi, ndi tsiku la kumvera, kusunga mwambo, ndi kukhala ife tonse pamodzi. Nde ndikuwuzeni Malawi pano sakudya zandewu. Malawi sakufuna ndale zoletsana pita umaliro. Malawi sakufuna ndale zotukwanizana. Malawi sakufuna ndale zotirana tiye gasi. Amalawi ambiri zachitikazi zanyasa ndipo zatsimikizira kuti 2030 ichi si chipani chovotera. Modi mukulowaso mboma pa 2030. Izotu ndikuwuzeni. Ndikanena ine ndikangati tikuzimbira masechi. Koma ndikuwuzeni munthu woyamba amene atilowetse mboma ndi mulimi. Mulimi pa nthawi ya Chakwera akudziwa kuti akalima ankati akayika fetereza amatha kugulitsa pa mtengo wabwino. Lero akumuza kuti agulitse 20,000. Mukapita kwa 20,000 akuzifunsa kuti nditani nayo. Poti fetereza boma lomweli layika 200,000. Muchoke paja mupite kwa civil servant. Kwa nthawi yoyamba waona salary yake kutsitsidwa. Kutsitsidwa chonsecho fuel wakwera 1,600 kukwezera. Ndikukati kutsitsira ndi 400 kwacha. Ndi masewera akamene masanje ndi chipongwe. Pitani kwa mwana wa ku university. Woti anafika apo poti mene Achakwera amati akupanga campaign tidakonza kuti mwana aliyesa alandira laptop. Mwana osauka akati wapeza ujenuyu upkeep yake ndi loan. Lero kuli chete today misonkho imene yamenya Malawi sakumvetsa. Kungoti angogula chibangiri ichi muchiona ichi. Atalipire msonkho ku banki ndi osanena. Kokhala osakamba. Zikuchitikazi Malawi lero akuzani kuti ngakhale kamba atalikula sangavotere DPP. Muli ndi chiyembekezo kuti 2030 mubwerera mboma. Osati chiyembekezo ndi chitsimikizo. Nanga nchifukwa chani pa 16 September Malawi wamweyo anakuchosa niso ni boma omweyo. Tikunena tuzalero. Situnena zamba 16. Chifukwa chimene ndingakuwuzeni 6 months ya DPP. Malawi wala apatu. Akukhala pasi panopa mtapita kuti kosangoti bola Chakwera. Kuna abwera cyclone Freddy huko. Chakwera analolera kuti anthu avutika tikapezeke athandizidwe. Kwa bwera anzatuwa akuchita kuti tavima na fetereza. Vili kwa mawu, vulima soya. Nde ndikuwuzeni pano. Pitani kwa mwana wako university, sakuifuna DPP. Pitani kwa mulimi, sakuifuna DPP. Pitani kwa mphunzitsi, safuna HSA, sakuifuna DPP. Pitani kwa anthu amene akupanga business. Ma business anatsekedwa the whole of last week and the other weeks. Anthu kumachoka kutali nkulephera kuoda. Tinkamva kuti akuti amwenye adasonkherana kuti athandize DPP ilowe mboma. Lero alicha hayi ife tatseka tinangoyang'ana. Kulibe akuifuna DPP yawakwana ndipo wina aliyesa kuti zikomo ikafike. Chifukwa chake simple 6 months yoka. Ndekuba tifikire 5 years ago. Koma chakudya chilipo tu. Chakudya anthu amajaja. Anthu tosadya sima. Sima akasosa njere. Nanga Malawi kuno sina ngati maneno kuti tikati chakudya staple food. Zona the staple food isitija yoka. Andi ndiyambire sima akuti 20,000. Ngani ndi boma lindu linakagula chimanga ku Zambia. Alime akuno ngwasiya. Ndepa 20,000 eyo musaganizo lali mali maso tichoke pamene paipika simani ajancha mafuta opikira akwera ndiwo zakwera mupite kuti china chilichonse lero sopo nima ankanena uja pepani sugar pepani mitengo yakwera akangoti atsitsa chimanga ndemwe apangapo cha chifukwa ndikuwuzeni tu chimanga akuti atsitsaso chachakweraso ine ndimafuna kunena pano anthu awasada kolole sanalimeko asayikwere pachili tatsitsa chimanga cha ndani chimangacho chatsika ifa choti Chakwera adagula chambiri
kukamba za pa 14 May tsiku limene likuyembeza kuti mtsogolomo lidzabweranso tsiku lomwe amalawiso akuyenera kuti adzakumbukire mtsogoleri wawo wakale komanso woyamba wa dziko lino Dr. Hastings Kamuzu Banda kutengera phunziro lomwe lachitika chaka chino. Inu ngati chipani kupita chitsogolo mukonza bwanji zinthu pofuna kuti zangati izi zisazachitikenso? Choyamba chimene ndingakuwuzeni wina akadzangoyerekeza kutiretsanso ngati mene atiletsera ife tikapanga kwathu ubwino wake akamuza anatisiyira khomo anatisiyira headquarters ife tisitiri ngati DPP yoti imakumana ku lodge yoti ikafuna kupanga meeting imakapempha kuti khondera wakuti hayi nde akadzangoyerekezanso masanje ngati awawa tikapangira kwathu tili nkhomo in almost every district. Nde chimene ndinganene pano kulibe angatisiyanitse ndi Kamuzu ndo amene anapanga chipani chathuchi. Kamuzu ndo amene anapanga dziko lino. Nde akadzangoyerekeza masanje masewera ngati amene anapangawo tikapangira kwathu. Ndipo ndikuwuzeni rifi kukayika iyo sinkani dziko lino ndilatonse mukayika kuti sirauti komweko pamandaka ngati mene tinapangira ngati kuti pano ife tinakhala ananena ati kuti palibe apange tinalowa musewu ife ndi chipani endi tidzafera paka muzupo palibe wina angati opseze ndipo will never back down. Ifeyo Kamuzu ndi amene anatisunga kuti tifike mene tilipo. Ngona mandiona Salunda Valai mashina yena amene wawo koma saluzi ina ali munachotsa nkhope ya Kamuzu. Hayi mwambo uli wonso makhala ndi salu yake. Tili ndi salu ya chakwera tili ndi salu ya Kamuzu simunachotsa Kamuzu pasalu ayi tili ndi mwambo everyone akamabwera ku function yake mukati muone even atembo anandi salu yawo ife kwa Kamuzu Day ndipo titokupatsani makalazi azose fefe tasiyana nda anzathu aja alipo makalazi angati ife chipanichi timatokhala mu blue timatokhala mu green timatokhala mu red chabwino komanso ngati chipani izi zachitika muchitapo chani fata onanso anyamata a chipani chimene chakulemba nkhani imene isithira pomwepa ngati chipani muchitapo chani? Ife ndi chipani zimene tingapange sitingalongosole pano chimene tingakukuza chakuti pakabwera paka muzubanda msamapange masewera pamene paja nditsinde awaja ndi maferano osadzapangaso masanje ngati awawa ife pakabwera paka muzubanda siticheza ndi munthu yayi andi chimene tingakuuzeni chakuti Kamuzubanda adzakhala mpanda tsinde la Malawi Congress Party wina afune wina asafune amene aona kuti akupanga sanje kuti ife tili ndi Kamuzu pezani wanu kodi ndi sanje nanganja chimene amabwera kuti kota zinchani chifukwa choti alibe khomo alibe munthu amene anatsogolera anasira khomo limene iyi ndi sanje iko apweteka chifukwa akudziwa kuti ndi 6 months alepera kugwira ntchito ndali imene timagwirira ife alepera kugwira ntchito ndi aphunzitsi imene timachitira ife alepera kuti ubale wawo ndi mayiko osewa kale imene timachitira ndi achakwera alepera kuti dziko lino likhale umodzi anthu awa akutiuza kuti tukalima soya tavimana fetereza anthu awa anauza anthu akumpoto kuti alibe ntchito nde iwowo dzakanika ndi amamva kwawo tsono ndikuwuzeni anthu a DPP imvanichi tegas sichotsa chitonzo chimene mwapangira amalawi tegas sichotsa kuti mulimi ndi wokwiya tegas sichotsa kuti mwana wa skulu wakwiya nami munanena za free education yakukanikani mwalephera ndenga khale mtachito tithira tegas kuyambira mawa mpaka madzulo palibe chisinte mwalephera boma lakukanikani amaliso tero ndi mwabali tuchito uthamangitsana nanu kuti musamabera amalawi ndenga khale mtachito tithira tegas mota tenganani nonse a president anu patsogolo ena anu pambuyo kumatithira tegas ife sitidzachoka pambuyo pa Kamuzubanda sitidzachoka pambuyo pa Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Boma lomwelo likupempha kuti chipani cha MCP chizitsatira malamulo pochita zinthu chifukwa akunena kuti zonsezi sizikanachifika pamenepa mukanakhala kuti mukutsatira aboma mwauze kuti aphunzire kunena chilungamo ndi kutsata malamulo awo anatipatsa chilolezo oka
malamulo akatiwo malamulo amene tatsata ife is them ananena kuti you are allowed. Ndafuna chani anthu awa ngati dzakanika avomere ife timatsata malamulo tinapempha anavomera tinanenanso kuti tikubwera anavomera. Ndafuna cha ana malomba akamayankhulira boma lawoli adzitsata chilungamo. Ife tipepala titakulika apa anene kuti pepala jakulipanga diso la ku mausoleum yes. Pandipitu meneyo pana Ndipo mausoleum ndibwereze mausoleum sili kumwamba. Mausoleum ili kuchoka pa headquarters kawina kuchoka kuchitipa siunganene kuti ndi ya mausoleum ndikuti ndibwereze tifankani imene ikumandipweteka. Akuluakulu ngati kuli munthu watsogolera mademo ndineyo achina Timothy Ntembo ndani mtafusa achina Gift Rameza akuza kuti ndalipo nkhani olenga chilolezo ndimachidziwa ukamane tenga chilolezo sutenga chansewu asakunamizeni. That's wrong and untrue. Tikamanena chinthu timatenga ya event ijali yesa amadziwa kuti mwina upera pa ndege mwina uyenda wapasi. So this nonsense and ndichula nonsense kuti anangotenga cha mausoleum sili kumwamba. Mausoleum sili pasi pa nyanja kuti tikafika ku mausoleum timaina kuyenda pa nsewu. Chabwino ndiye pandipitu meneyo munaliso ndi apolisi chifukwa china chimene chinalipo nchonena kuti pamene otengedwa chilolezo ku polisi ndi kulilongesite khaso chifukwa ngati anthu akuyenda mu mzinda mmene munachitira inu pakuyena okhala apolisi amene akuyenda sopereka chitetezo. Ndikuti ngati munthu wandiuza kuti bwerani mudzayale nkhata ndikuti uloleza. Alright? Akuyenodziwa kuti ifeyo tikubwera it's up to them to provide. And ifeyo monga president amakhala ndi polisi yawo. Yes. So apolisi chimene amamuthirira tiegasi chakwera woti anali ndi polisi yawo ndi chani. Chabwino pomwe tupita ku malechereche mwina nkukhala ndi mawu anthu tamantha tanthu topanda nzeru ndi chibwana kwambiri chimene chinachitikachi kudakhala maiko ena idakakhala nkhondo iyi. Ndikunena izifa choti kunena zona dziko lino tiye ndilemekezane. Adakakhala APM amene amafuna kuyala nkhata ife boma la ife nkumuletsa adakamva bwa adakamva kuti iwo wa DPP angapite ku function yomuletsa APM ndechonde tipatseni ulemu ichi nchipani sikuti ife ndi chipani cha briefcase. In fact tinabala iwaja ndife. Chabwino pomwe tikukwangula mawu omaliza opita kwa Malawi eni ake ndi otani. Mawu anga omaliza ndi awa. Tsiku la Kamuzu Day si tsiku lofuna kubwezerana mangawa. Si tsiku loti dzipanga chibwana ndi tsiku la umodzi. Ndi tsiku limene timayenera kuti amene akufuna ukalira ngakhale wina anangona kuti ndingofuna ndikangogona pamanda angwazi asaletsedwe. Ngwazi ndi wa aliyese koma ndibwere pano kwa ife akongresi ngwazi ndi wathu. Palibe chifukwa chotiletsera kapena kuti jambulira malire kwa munthu amene anatipangira chipani chathu. Uku ndikutilakwira kwa kukulu. Ife sitingapite kundata ndikanena kuti mupite kundata nthawi yakuti ndipo kundata muyamba mwapempha chilolezo. No, ife akati kuli mwambo wa John Chilembe we were there and sitinaike maliro kwa wina aliyese. Inuso tilemekezeni. Mwayambayi simuita fapaka muzu ngandi Malawi Congress Party pepani pakapo siticheza chifukwa amene nda amene anachotsa chitaganya pa dziko lino nda amene anayamba Malawi Congress Party nda amene anayamba dziko lino. Ndezo matiuzazi kuti musalire chonchi musatere. Mawu anga tiloleni anthu a DPP kulira amene tingalirire koma ndi malize moteri sitidzaopa sitidzabwerera mbuyo. Next time 14 ikubwerayi musaganize kuti mkatikanize vertical pasi tidzalira mtsogoleri wathu father and founder Malawi Congress Party munjira imene ifeyo tikuona kuti ndiyo funikira. Ndakuthokozani Dr. Kabwira chifukwa chotenga nthawi yanu kupatula nthawi yanu kubwera pano pa Luntha TV kuti tizacheze timvekonso mbali ya chipani chimene cha MCP chifukwa inu ndiye liwu la chipani chimenechi. Tathokoza kwa basi. Zikomo kwambiri. Tikaterenso ndikuti tafika kumapeto wa programu yathu ya lero ya Luntha Exclusive. Lero tinakubweretserani mneneri wa chipani cha Malawi Congress Dr. Jesse
kabwera. Chachikulu timaunikira mpungwepungwe omwe unachitika pa 14 May mukudziwa bwino lomwe ino Malawi kuti pa 14 May timakumbukira Dr. Hastings Kamuzu Banda amenewa ndi mtsogoleri oyamba wa dziko lino komanso anali mtsogoleri wa dziko lino komanso oyamba. Chipani cha MCP chikuona kuti anatsatira madongosolo onse kufika pokuti akayale nkhata ndipo anena kuti ndi okhumudwa ndi kuthidwa kwa tear gas amene mtsogoleri wawo komanso ena otsatira chipanichi anathiridwa. Tithokoze nonse amene mwakwanitsa kuonera programu ilero. Ine ndi Bridget Mwanoka. Mwakoma nonse. Kampani ya maulendo a ndege ya Malawi Airlines ikudziwitsa makasitomala awo onse kuti kuyambira pa 1 May 2026 kugula matikiti kuzichitika pogwiritsa ntchito njira za digital. Monga gawo la kusintha kumeneku, .097. Ulendo kapemphera kumalo oyera kuna Mugongo mdziko la Uganda. Bungwe la abwenza amalitira ku Uganda mdziko muno la Friends of Uganda Matters ni Malawi molumikizana ndi anzawo a m'mayiko a Mozambique komanso Zimbabwe akudziwitsa onse omwe akufuna kukapemphera nawo chaka chino kumalo oyera ana Mugongo mdziko la Uganda kuti ulendo chaka chino uliponso. Ulendowu uli motere: kwa amene akufuna kudzayenda pa basi, tsiku lonyamuka ndi pa 26 May 2026 ndipo tsiku lobwerera ndi pa 8 June 2026. Mtengo ndi 1,050,000 kwacha, yomwe ndi ya transport, malo ogona komanso chakudya m'masiku onse omwe mukakhale ku Ugandako. Kwa amene akufuna kudzayenda pa ndege, kunyamuka ndi pa 28 May 2026 ndipo kubwerera ndi pa 5 June 2026. Mtengo ndi 886,400 kwacha kuchokera ku Blantyre, pamene kuchokera ku Lilongwe ndi 876,400 kwacha, yomwe ndi ya transport yokha basi, ndipo chakudya ndi malo ogona ndi 525,000 kwacha. Chonde dziwani kuti anthu amene akufuna kudzayenda pa ndege malo atsala ochepa. Ngati mwatsimikiza kuti mukupita nawo ku Uganda chaka chino, mutha kulipira ndalama yonseyi pakamodzi kapena pang'ono-pang'ono kuma account number awa: Friends of Uganda Matters Malawi, National Bank of Malawi, account number 3817954, kapena kwa account ya Centenary Bank yomwe nambala yake ndi 910426674523. Mukafuna kudziwa zambiri za ulendowu, yankhulani ndi Mai Stella Lungu pa nambala iyi: 0999
560-327 kapena Mr. John Tepani pa 0888-857-980 kapena Maiketa Mwalweni pa 0999-525-555 kapenanso Amadaliso Kamangira pa 0999-314-552. chonde musaphonyane nawo ulendo kapemphera pa chitime cha mbiri ya amalichira amenewa ku Namugongo m'dziko la Uganda.